Skoro aversi na ati fu ini wan libi makandra. Tekis mun skoro, je kan denki moro betre fa je kan char na ontwikkeling wakafi kondre. Im sapsai pre na in bigi grond tapu, zodat hij kan roko ook toe na ontwikkeling fi egi kondre. Voor dat ade tumsi prens spari dat Granlanti e pompu nova money gonen skoro aversi. Nanga brade de mananga uma wang yoma ontwikkel kondre SRANAN. Le kondre isa musfu onderzoek saya van nodu en sang de lobby wang de jong wan lobby na kondre. Dat saya do je skoro de indentori dati. Umus kon lerle kondre de jong wang fade kan bigi de egi business, de egi bedrijf. Wan vakskoro pe leer alasan voor ondernemerschap. Dat moet de wan bontori jaren. Sterker nog, bedrijfsleven ook toe kan lange ano innator disi. Lanti moest tang investeren in score aversie. Want dat na ati, na sroto, voor kan ontwikkel mama SRANAN.